moja kamratka Erna Dzistoń. Dzisiaj wspomniało mi się cosik o mojej wiekowej przyjaciółce, kamratce, o Ernie Dzistoń. Nie byłby o tym samo sprawiał, kejby nie książka Billa Bransona, o której już sam go wędził i przy której przyszedł na te idy, co by to opowiedzieć. Erna Dzistoń to była moją najstarszejszą znajomką, swojoczką, kajś tam we Poznaniu i to we dwóch znaczeniach tych słoweckich. Była pierwszą poznaną beze mnie poznanioczką, a ku temu jeszcze fez już zwiekowaną starecką. Trafiłem ci ją na srogi sznaps imprezie w 1982 roku, chociaż już teroski blanknie bocza przyczyny z kulikery kumie podlazła na tej balandze. Neści bez stużyje gryfnie o naszym Ślązeczku osprawił, a jej ojce wajdowali się kajsi z szkole Bytonia. Tak lebo inaczej skończyło się na tym, że wysłepali mi poraz sznapsu we hotelu Wielkopolska, a już na drugi dzień pojechałem kuni autokiem do mojego kamrata Artura, do jej chałupy we dzielnicy Malta na obiad. Kaj poznał necołko jej familii. One i niektóre dziecka, w których miała mocka, byli już majorentne i z nią do kupy już nie mieszkali, ale one większością zazierali ku mamulce, co by pogracać w jakimś szranku albo erbnąć coś ładni. Była to też i familia, której ja sam rodbych się wychowywał. Szczysno, ciepluśko, zdziebko szlamazelsko, z egotkami zorty, a kuchnąłeś już ze szransku wiele słodów. Festelnie miałeś rod ta cołko Erna, libeźno, freundno, szpasowno, starowno i bezpośrednio kobieta. Nawiązało się między nami srogie kamractwo, chociaż miało ci uno ino taki korespondencyjny szimel. Erna nigdy nie była we Chorzowie, a Joch jeździł bez 16 lat każdy rok pora razy do Poznaniu. Ale ta Erna 3-4 razy bez rok posyłała mi długie, całobrowne, dokumentne listeczki, chnet jak libis briefy, wyklupane na starej, łosklekotanej, łozmekrowanej szrajbmaszynie. Czytanie u nich mało kiedy zajmowało mi mniej niż godzina. Jedna zajta obejmowała ci cołko galaktyka tematów, dzieciństwo kajsik na poznańskiej wsi, filery niektórych polityków, brak szpanerstwa, co robią dzieci, druk da jeszcze dociepowało stomaj te kunski ze damesznych Zeitungów, tak też wiele z tego, co wiem i co miarkuję ze Poznaniu, zawdzięczam tej Ernie. Miałem ci weselnie rod te briefy, same ino to, iżech uwidział kuwerta i sztympel ze Poznaniu, miało ci dla mnie posmak niezwykłości, a krom tego Erna opisywała ci wydarzeniu, tą falę, doświadczeniu, które byli dla niej einfachowe, a dla mnie jakoś geszpantnie egzotyczne. Raj za banką ku staremu miastu, niezwykłą moc srogachno, hica bez lato, bezuch naszego papieża we Poznaniu. Blank nie poradza się tego wyłożyć, ale chciałem to mieć to wszystko, o czym Erna pisała we moim życiu, no ale co bych nie musiał się wyrzeknąć mojego.
Eugen z Pnioków. Łosprawio Eugeniusz Kosmała. Te briefy byli zawsze radośne, ucieszne, ale jeden z ostatnich wyróżniał się osobliwie. Było to jakieś 2 lata temu przed tym, jak Ernie się zemrzyło. Dopóki ci Herszlak nałączył z roboty w jej dziedzinie, w jej obejściu. W latach 80. przykluziła się familia Erny do takiej starucnej chałupy we wsi Powic, nad Tajch, nad takie jezioro. Tak jakoś ich pora miesięcy nie skorzy, przykludziła się tam też zamiedza wele Erny jedna łonej kamratka. Całko familia chciała się budowania nowej, srogachnej chałupy. Róż czasu przyjechali tam budowlańce, co by stowiać ta chałupa, ta nowa chałupa. Erny dcera miała wtedy jakieś 5 lat i jak każde wrazickie dziecko interesowała się tą lotaniną, uwijaczką u sąsiadów za miedzą. Fyrtała tam, zwyrtała się wele tego bałplacu tak, a że na ostatku te arbajtery zrobili się śni swojej sorty maskotka. Osprawiali śnią, dawali u niej drobne obsztalunki, posywali ją po napitki dla sąsiadów i na ostatek tydnia dali u niej farbisto kuwerta ze odpłatą, całkę 10 złocioków. Ta dziołcha ze glorią zaniesła kichać swojej mamulce, swojej Ernie, tak się zadziwała, a na ostatku forsztagowała tej dziołżce, co by na drugi dzień pójść do banku i wpłacić te pieniądze na szport kasa. Kasir też był pod wrażeniem i spytał się ta dziołżka, jak ci też u niej udało się zarobić tyle pieniędzy. A budowała w tym tydniu chałupa, odrzekła ta srula ze powogą. Jest zderkuj się, prawdą? Zawrzysknął kasjer. A w tym tydniu też będziesz dziołżka stowiała jakoś i chałupa. Ja będę stowiała chałupa, jeśli endlich przywiezą te zasrane cegły na tym tameśny bałplac. Eugen z Pnioków.